מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף לח עמוד ב', מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, וואס וועט זיין ווען יום טוב פאלט אויף א פרייטאג? זאג איך אז יום טוב מיט שבת איז קדושה אחת הן, און ממילא אז דו מאכסט א עירוב איז פשט דיין עירוב איז סיי פאר יום טוב און סיי פאר שבת, אדער זאג איך ניין, ס'איז שתי קדושות הן, און ממילא קענסטו לייגן איין עירוב פאר יום טוב, און איין עירוב קענסטו לייגן פאר שבת. איז רבי אליעזר געהאלטן אז ס'איז שתי קדושות הן, און ממילא אז דו מאכסט א עירוב קענסטו מאכן למשל יום טוב קענסטו גיין צו מזרח, און שבת קענסטו גיין צו מערב זייט. מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, אז ס'איז קדושה אחת הן, און ממילא אז דו גייסט צו מזרח גייסטו סיי פאר יום טוב און סיי פאר שבת, אז דו גייסט צו מערב איז דאס ווייטער סיי פאר יום טוב און סיי פאר שבת. און מנהייבן יעצט די גמרא דא אונטן דף לח דריי שורות ארויף פון אונטן. זאגט די גמרא, תנו רבנן, ערב ברגליו ביום ראשון, מערב ברגליו ביום שני, א מענטש איז ארויסגעגאנגען קונה שביתה זיין ערב יום טוב, זאג איך אז וואס? אז ער מוז ער נאכאמאל ארויסגיין כדי וועסט האבן די עירוב זאל ארבעטן פאר דיך פאר שבת, מוזטו נאכאמאל ארויסגיין פאר שבת ערב שבת צו קונה שביתה זיין, אדער נאכל עירובו ביום ראשון, אז א מענטש האט געלייגט א עירוב און די עירוב איז געגעסן געווארן, פשט יעצט האסטו שוין מער נישט דיין עירוב דארטן, איז אין יוצא עליו ביום שני, קען איך נישט שבת נוצן דעם זעלבן עירוב, און איך זאג אז וויבאלד די עירוב איז נאר געווען פארן ערשטן טאג, איז יעצט פאר שבת ביסטו קונה שביתה צוזאמען מיט דיין שטאט. דברי רבי, אזוי האלט רבי. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, הרי זה חמור גמל, דאס איז א מצב פון חמור גמל, דאס הייסט דו ביסט אויסגעשפילט פון ביידע זייטן, איז זאגט רבי יהודה אזוי, אזוי ווי ביי חמור גמל, הייסט א חמור, ווי די וועג ווי מען פירט עס איז די מענטש שטייט פון אונטער די בהמה און ער שמייסט און זאגט זי ווי צו גיין, א גמל איז פארקערט, ער שטייט פאר די בהמה און ער שלעפט זי און ער זאגט זי ווי צו גיין, איז פשט ווען א מענטש גייט און מען פירט די ביידע צוזאמען שטייט אינמיטן צווישן די חמור און די גמל, האסטו דא די זעלבע זאך, אז דער מענטש בעצם איז קונה שביתה געווען דא געווען זיין שטאט, איז ער געקומען יעצט ערב יום טוב, האט ער געוואלט זאגן אז וואס, אז איך וועל ווייטער גיין, האט ער געוואלט אנקומען ביז דא, איז האט וואס האט ער געטון, האט ער געלייגט א עירוב דא, איז יעצט זאג איך אזוי, אויב זאג איך אז וואס, אז ס'איז איין לאנגע יום טוב, און ממילא איז קדושה אחת היא, און די עירוב וואס דו האסט דא געלייגט איז בעצם א גוטע עירוב, קומט דאך אויס אז דו האסט פארלוירן יעצט דיין חלק פון דא האסטו יעצט פארלוירן, ווייל דיין עירוב דארטן האט קונה שביתה געווען. מה שאין כן אויב זאג איך פארקערט אז ס'איז שתי קדושות הן, זאג איך אז די עירוב וואס דו האסט דא געלייגט בעצם איז גארנישט ווערט יעצט, און ממילא קומט אויס אז דו האסט דאס פארלוירן, און יעצט קענסטו גארנישט גיין דא אויך נישט. און ממילא זאגט רבי יהודה אז ס'איז א ענין פון חמור גמל, נישט דא קענסטו גיין, ווייל אפשר זאג איך אז ס'איז קדושה אחת הן, און נישט דא קענסטו גיין ווייל אפשר זאג איך אז ס'איז שתי קדושות, און ממילא בלייבסטו נאר מיט די חלק אינמיטן, איז עס א מצב פון חמור גמל. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, רבי שמעון גמליאל ורבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומרים, אז ערב ברגלו בראשון אויב ביסטו ארויסגעגאנגען אויפן ערשטן טאג, אין מערב ברגלו בשני, דארפסט נישט ארויסגיין נאכאמאל, אדער נאכל עירובו ביום ראשון, אויב די עירוב איז געגעסן געווארן, איז די הלכה אז יוצא עליו בשני קענסטו ארויסגיין ביום שני זיך פארלאזן אויפן עירוב וואס דו האסט געלייגט פון פאר יום טוב. איז זאגן זיי ביידע רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל, זאגן זיי ביידע אז וואס בעצם אז ס'איז קדושה אחת היא, און ממילא קען איך נוצן דעם עירוב וואס איך האב געלייגט דארטן פארדעם, קען איך יעצט אויכעט נוצן. איז האב איך דא דריי שיטות. האבן מיר שיטת רבי, וואס ער געהאלטן אז ס'איז שתי קדושות, איך האב שיטת רבי ישמעאל וואס ער געהאלטן ס'איז א ספק, און שפעטער האב איך שיטת רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל וואס זיי האבן געהאלטן אז ס'איז קדושה אחת. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב האט געזאגט רב, הלכה כד' זקנים הללו, די הלכה איז אזוי ווי די ד' זקנים, ואליבא דרבי אלעזר, און אזוי ווי רבי אלעזר דאמר ב' קדושות הן, וואס זיי האלטן, אזוי ווי מיר האבן געלערנט אין די משנה, אז רבי אלעזר געהאלטן אז ס'איז ב' קדושות הן, זאגט רב, אז די הלכה איז אזוי ווי די ד' זקנים, מ'וועט יעצט גלייך אויפציילן ווער די ד' זקנים זענען, וואס זיי האבן גע'פסק'נט אזוי ווי רבי אלעזר אז וואס? אז ס'איז שתי קדושות הן. איז ווער זענען די ד' זקנים? זאגט אזוי, ואלו הן ד' זקנים, רבי שמעון גמליאל, ורבי ישמעאל ברבי יוחנן בן ברוקה, ורבי אלעזר ברבי שמעון, ורבי יוסי בר יהודה סתימאי. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אז די פערטע איז נישט געווען רבי יוסי בר יהודה סתימאי, נאר חד מינייהו איז רבי אליעזר בן שמוע. איז רבי אליעזר בן שמוע געווען דער פערדע. ומפיק רבי יוסי בר יהודה סתימאי און ער נעמט ארויס רבי יוסי בר יהודה סתימאי און זאגט אז נישט רבי יוסי בר יהודה סתימאי געווען דער לעצטע, נאר וואס ס'איז געווען רבי אליעזר וואס איז געווען רבי אליעזר בן שמוע זאגט רש"י. איז מילא האב איך דא פיר שיטות וואס זענען האלטן אלע אז וואס אז די הלכה איז אזוי ווי רבי אליעזר אז איך זאג אז ס'איז ב' קדושות הן האב איך אזוי רבי שמעון גמליאל, איך האב רבי ישמעאל, איך האב רבי אליעזר בן שמעון, איך האב יוסי בר יהודה סתימאי אדער רבי אליעזר בן שמוע, וואס זיי אלע האלטן אז וואס? אז די הלכה איז אזוי ווי רבי אליעזר, אז ס'איז ב' קדושות הן. פרעגט די גמרא. דו זאגסט מיר יעצט אז וואס? אז די ערשטע צוויי איז געווען רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל, אז זיי האלטן אזוי ווי רבי אליעזר, אז וואס? אז ס'איז ב' קדושות הן. פרעגט די גמרא, והא רבי שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל בר יוחנן בן ברוקה איפכא שמעינן להו, זיי האבן דאך געלערנט פונקט פארקערט, אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז די דריטע שיטה ווען אונז האבן געברענגט די ברייתא מיט די דריי שיטות, האבן אונז געזאגט אז רבי שמעון בן גמליאל מיט רבי ישמעאל האבן געהאלטן אז ס'איז קדושה אחת היא, און ממילא אז דו האסט געהאט א עירוב גלייך ביסטו ארויסגעגאנגען די ערשטן טאג איז דאס גענוג, אז דיין עירוב איז געגעסן געווארן שטערט מיך נישט און איך קען עס ווייטער נוצן, זעה איך דאך קלאר אז זיי האבן געהאלטן אז ס'איז קדושה אחת היא. ממילא פרעגט די גמרא ווי אזוי קען רב זאגן אז אז זיי האלטן אז ס'איז שתי קדושות הן, לכאורה אונז האבן דאך קלאר געלערנט אז דאס איז געווען די דריי שיטות מ'האט געהאט רבי, מ'האט געהאט רבי יהודה, און שפעטער האט מען געהאט רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל וואס זיי האבן קלאר געלערנט אז קדושה אחת היא, ממילא ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז זיי האלטן אז ס'איז שתי קדושות און האלטן אזוי ווי רבי אליעזר? ענטפערט די גמרא, איפוך, מ'דארף אויסדרייען, די ערשטע וואס אונז האבן געזאגט אז וואס, אז רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל אז זיי האלטן אז קדושה אחת, זאג איך ניין, זיי האלטן נישט באמת קדושה אחת, זיי האלטן באמת אז ס'איז שתי קדושות, און זיי זענען מסכים צו רבי אז וואס, אז בעצם ס'איז שתי קדושות הן, און זיי האבן נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן. פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו אז וואס? אז ס'איז שתי קדושות הן, אויב אזוי אי הכי היינו רבי, אויב אזוי קומט דאך אויס אז זיי זאגן די זעלבע זאך ווי רבי, אויב זאגסטו מיר יעצט אז רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל זיי האלטן אויכעט שתי קדושות הן כדי עס זאל שטימען מיט רב, אויב אזוי איז דאס ממש דאך שיטות פון רבי, וואס ער האלט אז ס'איז שתי קדושות הן. מילא פרעגט די גמרא, זאגסטו מיר דו האסט מחלוקת רבי, רבי יהודה רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל, לכאורה זיי האלטן די זעלבע זאך. ענטפערט די גמרא, אימא וכן אמר רבי שמעון גמליאל, ביסט גערעכט, מען דארף אבער זאגן וכן אמר רבי שמעון גמליאל, נישט אז רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל זיי קריגן זיך מיט רבי, זיי זענען מסכים, און זיי האלטן אויכעט אז ס'איז שתי קדושות הן, ממילא האב איך רבי, מיט רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל וואס זיי אלע האלטן אז וואס אז ס'איז שתי קדושות הן, און דאס שטימט זייער גוט מיט רב וואס רב זאגט אז די הלכה ווי ד' זקנים וואס זיי האבן געהאלטן אז ס'איז שתי קדושות הן. פרעגט די גמרא, אויב אזוי דו זאגסט מיר אז וואס? אז רבי מיט רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל ביידע האלטן אז ס'איז שתי קדושות הן, אויב אזוי וליחשוב נמי רבי, אויב אזוי ווען דו האסט מיר אויסגעציילט די ד' זקנים וואס זיי האלטן הלכה כרבי אליעזר, לכאורה רבי דאך אויך מסכים צו זיי, רבי זאגט דאך אויך אז ס'איז שתי קדושות הן, און מילא ווען רב האט אויסגעציילט די ד' זקנים, פארוואס האט ער נישט געזאגט ה' זקנים, כ'האב פינף זקנים וואס זיי אלע האלטן אז הלכה אז ס'איז שתי קדושות הן, ווייל רבי דאך אויך א חלק, און למעשה ווען רב האט אויפגעציילט די ד' זקנים האט ער נישט אויפגעציילט רבי, פרעגט די גמרא לכאורה אויב אזוי לייג צו וליחשוב נמי רבי, לייג צו רבי אויכעט. ענטפערט די גמרא, ניין, רבי תני לה ולא סבר לה, רבי האט טאקע געזאגט אזוי, און ער זאגט טאקע אז וואס אז ס'איז שתי קדושות הן, אבער למעשה ער פערזענליך האט נישט געהאלטן אזוי, און ממילא ווען רב האט אויפגעציילט די תנאים וואס האבן מסכים געווען און וואס האבן געזאגט אזוי ווי רבי אליעזר, איז דווקא די וואס האבן טאקע געהאלטן אזוי, נישט נאר דער וואס האט געזאגט אזוי, נאר דער וואס האט טאקע געהאלטן אזוי, זיי האט ער אויפגעציילט, מה שאין כן רבי, ווייל למעשה ער פערזענליך פאר זיך האט ער נישט געהאלטן אזוי, אבער האט ער נישט אויפגעציילט ביי די ד' זקנים שיטת רבי אויכעט. פרעגט די גמרא, אויב אזוי, רבנן נמי תני לה ולא סברי לה, אפשר די רבנן ס'הייסט רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל ווער זאגט דיך דאס וואס זיי זאגן לפי די איפכא אז ס'איז שתי קדושות הן, אפשר זאגן זיי טאקע אויך אזוי, אבער זיי האלטן נישט טאקע אזוי, זיי זענען נישט, זיי זאגן טאקע אזוי אזוי ווי רבי זאגט, אבער באמת האלטן זיי נישט אזוי. זאגט די גמרא ניין, רב גמרא גמר לה, רב האט באקומען א מסורה פון זיינע רעבעס אז רבי ער האט נישט געהאלטן אזוי ער האט נאר געזאגט אזוי, מה שאין כן רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל אז זיי האבן טאקע געהאלטן אזוי, און מילא ווען עס קומט די הלכה צו די ד' זקנים האט נישט אויפגעציילט רבי ווייל רבי זאגט אזוי אבער למעשה האלט נישט אזוי, אבער במסורה האט ער געוואוסט רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל אז זיי האבן טאקע יא געהאלטן אז ב' קדושות, ממילא ווען ס'איז געקומען אויפצוציילן די זקנים וואס האבן געהאלטן אזוי ווי רבי אליעזר אז ס'איז ב' קדושות, האט ער טאקע נישט צוגעלייגט רבי ווייל ער האט פארשטאנען רבי האלט נישט אזוי, מה שאין כן רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל וואס זיי האבן יא געהאלטן אזוי, האט ער צוגעלייגט און אריינגעשלייגט אין די ד' זקנים. זאגט די גמרא ווייטער, כי נח נפשיה דרב הונא, ווען רב הונא איז אוועק, עייל רב חסדא למירמיה דרב אדרב, איז געקומען רב חסדא און געזאגט איך וועל פרעגן א קשיא אויף רב אויף רב, פארוואס? ווייל מי אמר רב, הלכה כד' זקנים ואליבא דרבי אליעזר דאמר שתי קדושות הן, האט דען רב טאקע געזאגט אז די הלכה איז אזוי ווי די ד' זקנים ואליבא דרבי אליעזר אז ס'איז שתי קדושות הן? והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט שבת ויום טוב ווען ס'פאלט שבת לעבן יום טוב, רב אמר נולדה בזה אסורה בזה, האט רב געזאגט, למשל א ביצה שנולדה בזה, ס'הייסט לאמיר זאגן ס'איז געבוירן אויף שבת קען איך עס נישט עסן אויף יום טוב, אדער פארקערט יום טוב ס'איז געבוירן קען איך עס נישט עסן אויף שבת. האט די גמרא פארשטאנען פארוואס די איסור דארט די פראבלעם איז משום נולד, אז וואס א זאך וואס איז געבוירן אויף שבת אויף יום טוב איז דא א איסור נולד אויף דעם, אויב זאג איך אז ס'איז צוויי קדושות הן און ממילא שבת מיט יום טוב האבן נישט קיין שייכות, אויב אזוי וואס איז די פראבלעם צו עסן א ביצה שנולדה בזה? לכאורה עס האבן נישט קיין שייכות די שבת מיטן יום טוב, און ממילא זאל איך קענען עסן א ביצה שנולדה בזה, וואס זאגסטו אסורה בזה? אלא מאי, איז דאך א ראיה אז וואס? אז ס'איז שתי קדושות, אז ס'איז קדושה אחת הן, אז וואס? אז בעצם שבת מיט יום טוב איז איין קדושה, און ממילא האסטו א פראבלעם פון נולד, און מילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז רב האט געפסקנט אז ס'איז שתי קדושות הן אזוי ווי רבי אליעזר? ער זאגט דאך קלאר אז ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה, די איינציגסטע סיבה פארוואס איך זאל זאגן אז ס'איז אסורה בזה איז אלס נולד, און אויב וואלט עס געווען צוויי פארשידענע טעג וואלט איך נישט געהאט א פראבלעם פון נולד, אלא מאי, איז פשט איז דאך אז וואס? אז איך זאג ס'איז קדושה אחת הן, ממילא האב איך א סתירה אין רב אויף רב. דא לגבי עירובין זאגט ער אז וואס אז ס'איז שתי קדושות הן, ער זאגט הלכה כרבי אליעזר, און למעשה ביי די איי האט ער געפסקנט אז וואס אז ס'איז קדושה אחת הן. זאגט די גמרא אמר רבה התם משום הכנה, דארטן איז בכלל נישט דער פראבלעם אלס נולד. טאקע אלס נולד, דאס איז בכלל נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל איך זאג טאקע ס'איז שתי קדושות הן אזוי ווי זאגט לגבי עירובין. נאר וואס, כ'האב א אנדער פראבלעם, כ'האב א פראבלעם פון הכנה, אז די סיי פאר שבת און סיי פאר יום טוב יעדע זאך וואס מען טוט טאג פארדעם איז די הכנה פאר שבת, איז די הכנה פאר יום טוב. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, והיה ביום השישי ויכינו. אזוי שטייט אין פסוק, לערן איך ארויס פון דארטן אז וואס? אז חול מכין לשבת, איך דווקא איך מעג צוגרייטן חול אויף שבת, אדער וחול מכין ליום טוב אז חול מעג צוגרייטן אויף יום טוב, אבער ואין יום טוב מכין לשבת, אבער יום טוב טאר נישט מען צוגרייטן פאר שבת, ואין שבת מכינה ליום טוב, און אזוי אויך אז שבת קען נישט מכין זיין פאר יום טוב. און ממילא זאגט די גמרא, דו ווייסט פארוואס רב האט גע'אסר'ט האט גארנישט צו טון מיט שתי קדושות אדער אחת, קדושה אחת. אין אמת אריין האלט ער טאקע אז וואס איז שתי קדושות, און לגבי נולד האב איך טאקע נישט קיין פראבלעם, נאר וואס, איך האב א פראבלעם פון הכנה, ווייל איך ווייס אייביג די טאג פון פארדעם איז מכין פארן נעקסטן טאג, און מילא אז ס'איז געבוירן דא פון יום טוב אויף שבת, פשט איז אז יום טוב האט מכין געווען פאר שבת, און אלס איסור הכנה, זאג איך אז וואס, אז איך טאר נישט עסן א ביצה, ווייל ס'איז א זאך וואס איז מכין געווארן פון די יום טוב אויף שבת, אזא זאך טאר איך נישט טון. און ממילא האסטו פארענטפערט, האסט געפרעגט צו האלט ער בית קדושה אדער קדושה אחת, באמת אריין האלט ער אוודאי אז וואס בית קדושה, ס'איז אזוי ווי געזאגט ביי אונז. נאר דארטן האב איך א עקסטערע פראבלעם, כ'האב א פראבלעם פון הכנה, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס ער האט געהאלטן ביי ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה. אמר ליה אביי, פרעגט אים אביי, אלא הא דתנן, אונז האבן דאך געלערנט אז וואס, כיצד הוא עושה, אין די משנה האבן מיר געלערנט, ווי אזוי זאל ער טון, מוליכה בראשון ער גייט ארויס אויפן ערשטן טאג ומחשיך עליו און ער איז קונה שביתה דארטן, ונוטלה ובא לו, שפעטער קומט ער צוריק אריין, בשני מחשיך עליו, ביים צווייטן טאג ווייטער איז ער מחשיך עליו, די ברויט וואס ער לייגט אראפ דארטן, ואוכלה ובא לו, און שפעטער קומט ער צוריק אריין. פרעגט ער אויב אזוי, הא קא מכין מיום טוב לשבת, דא וואס געשעט איז אז וואס, ווען ער איז קונה שביתה, ער לייגט אראפ זיין ברויט דארטן, די קונה שביתה טוט ער דאך פון יום טוב אויף שבת, הייסט ער גייט יום טוב נאכמיטאג וואס דאס איז פרייטאג נאכמיטאג, און ער איז קונה שביתה פאר שבת, אויב זאגסטו מיר אז וואס, אז איך האב א פראבלעם פון הכנה, קומט דאך אויס דא, דא האסטו ממש א עכטע געהעריגע הכנה, ווייל איך בין קונה שביתה אויף די יום טוב, ס'הייסט אויף פרייטאג נאכמיטאג, ווייל בין השמשות בין איך קונה שביתה, פאר ווען? פאר שבת, און מילא זעה איך דאך קלאר, מאך איך הכנה, און למעשה זאג איך דאך אז וואס, איך האב נישט אזא פראבלעם, און מילא זאגט רבה אז וואס, לכאורה איז נישטא, זאגט אביי נישטא אזא פראבלעם פון הכנה, ווייל אויב אזוי קומט דאך אויס, וויאזוי לאז איך אים אראפלייגן א עירוב, ערב שבת פאר שבת, לכאורה דער קונה שביתה זיין געשעהט דאך אויף יום טוב און ער טוט עס פאר שבת. אמר ליה רבה האט אים רבה געענטפערט מי סברת סוף היום קונה עירוב, האסטו דען געמיינט צו זאגן אז סוף היום קונה עירוב, תחילת היום קונה עירוב, ווען איז די עירוב חל, תחילת היום די סעקונד וואס שבת הייבט זיך אן. און מילא קומט אויס ושבת מכינה לעצמה, אז שבת איז מכין פאר זיך אליינס. ער האט אים רבה געענטפערט אזוי, לאמיר זאגן בין השמשות איז צען מינוט לאנג, דו זאגסט מיר אז וואס? אז די אנהייב פון די צען מינוט הייסט די סוף פונעם פון יום טוב, דארטן ביסטו קונה שביתה פאר דיין שבת. זאגט ער ניין, איך זאג נישט אז דעמאלטס ביסטו קונה שביתה, די קונה שביתה געשעט ממש ביים סוף, ממש ביים סוף פון די בין השמשות, ממש ביים סוף פון די צען מינוט, וואס דעמאלטס איז בעצם שוין שבת, און ממילא קומט אויס, ווען איז חל די קונה שביתה, די סעקונד וואס שבת קומט אריין, און ממילא קומט עס אויס אז ס'איז תחילת היום קונה עירוב, דער עירוב ווערט חל גלייך די מינוט וואס שבת קומט אריין, ושבת מכינה לעצמה, איז פשט אז שבת איז מכין פאר זיך אליינס, ווייל ווען איז עס חל, ווען איז די בין השמשות, ווען איז חל. די גאנצע עירוב, ווען איז ווען ביסטו קונה שביתה, דאס געשעט אויף שבת, און מילא זאג איך נישט אז דיין יום טוב איז מכין שבת, נאר ס'איז שבת וואס איז חל, דעמאלס ביסטו קונה שביתה, פשט איז אז וואס? אז שבת מכין לעצמה, און מילא האב איך נישט קיין שום פראבלעם פון הכנה. פרעגט די גמרא, אלא מעתה יעביר בלוגין, אויב זאגסטו מיר אז וואס? ווען ביסטו קונה שביתה? דאס געשעט אויף שבת אליינס, און ממילא האסטו מיר געזאגט אז שבת מכין לעצמה, אויב אזוי אלא מעתה יעביר בלוגין, זאל איך קענען קונה זיין בלוגין, ס'הייסט איך האב אזוי, דא איז די מעשה געווען אזוי, א מענטש האט געהאט א כלי, וואס דארטן די כלי איז געווען האט געדארפט האבן הערב שמש, ממילא זאג איך אז וואס, די כלי בעצם איז טהור, נאר עס קען מטמא זיין קדשים, און מילא דא רעדט זיך א מעשה די לוי האט געהאט פאר זיך האט ער געהאט מעשר, יעצט דארף נאך געבן תרומת מעשר פון דעם וואס ער דארף געבן פאר די כהן, איז יעצט זאגט ער אז וויל איך מיט דעם זאל איך קענען מאכן די עירוב, יעצט דאס איז קלאר אזוי, מיט טבל אליינס קען איך נישט מאכן קיין עירוב ווייל קיינער קען עס נישט עסן, תרומת און מעשרות קען איך יא מאכן, אבער יעצט האב איך א פראבלעם, זאג איך אז עס זאל ווערן תרומת מעשר די מינוט, האב איך א פראבלעם, ווייל תרומת און מעשר קען ווערן טמא פון די כלי וואס האט נאכנישט געהאט הערב שמש. זאגט ער אזוי, איך וויל אז ווען זאל חל זיין, ווען זאל עס זיך טוישן פון טבל צו תרומת מעשר, דאס זאל חל זיין די מינוט וואס שקיעה איז אריבער, וואס די בין השמשות איז אריבער, און מילא וואס געשעהט בין השמשות? די כלי וועט אויס וועט אויס פעלן אין דעם ס'איז מער נישט דא די פראבלעם פון הערב שמש, און מילא יעצט קען עס שוין מער נישט מטמא זיין קדשים, מילא קומט אויס אז יעצט זאל איך אויך טוישן אז מיין טבל זאל מער נישט ווערן טבל זאל ווערן תרומת מעשר, און מיט דעם זאל איך יעצט קענען מאכן א עירוב, הייסט אזוי. און אויף דעם האבן מיר געלערנט ניין אז מען קען נישט טון אזא זאך, ווייל די גמרא האט פארשטאנען אזוי, אז דער מענטש ער איז קונה שביתה, איז ער קונה שביתה ביים סוף היום, און מילא לאמיר זאגן דא איז ער קונה שביתה, ווען גייט זיך טוישן, ווען ווערט די כלי טהור, און ווען ווערט די טבל אויס טבל און ווערט תרומת מעשרות, דאס געשעט נאר תחילת היום, און מילא קומט אויס אז דא ווען איך האב קונה שביתה געווען האב איך נאך קונה שביתה געווען מיט טבלים'דיגע פרוכט, מיט טבלים'דיגע עסן, און מילא קען איך נישט קונה שביתה זיין, קען איך נישט נוצן אזא עירוב צו מאכן א עירוב פאר זיך. מילא פרעגט די גמרא אזוי, אויב זאגסטו מיר יעצט אז וואס? אז איך בין נישט קונה שביתה בסוף היום, נאר איך בין קונה שביתה דא בתחילת היום, אזוי ווי דו האסט מיר יעצט געענטפערט, קומט דאך אויס אז תחילת היום געשעהט אז וואס? אז ער איז קונה שביתה דעמאלטס. דאס איז די זעלבע צייט וואס איך זאג אז די כלי ווערט אינגאנצן טהור, און ס'פעלט שוין נישט קיין בין השמשות ווייל מ'רעדט פון תחילת היום. דאס איז די זעלבע צייט וואס די וואס די וואס די טבל ווערט אויס טבל און ווערט תרומת מעשרות. אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו מיר יעצט אז תחילת היום איז די צייט וואס איך בין קונה שביתה, אויב אזוי קומט דאך אויס אז אלע דריי זאכן געשעען צוזאמען, סיי איך בין קונה שביתה דעמאלטס, סיי די כלי ווערט טהור, און סיי אז די טבל ווערט אויס טבל און ווערט תרומת מעשרות. און מילא וואס זאגסטו מיר אז וואס, איך קען נישט נוצן אזעלכע אזעלכע פרוכט, אז דו קענסט נישט נוצן אזעלכע עסן צו מאכן מיט זיך א עירוב, אויב זאגסטו מיר יעצט אז וואס, אז די קונה שביתה געשעט בתחילת היום, אויב אזוי וואלט נישט געדארפט זיין קיין שום פראבלעם. מילא פרעגט די גמרא, אלא מעתה יעביר בלוגין, זאל איך קענען מאכן א עירוב מיט לוגין? זאגט די גמרא, ניין, דו ווייסט פארוואס איך קען נישט טון אזא זאך, ווייל בעינן סעודה הראויה מבעוד יום וליכא, ווייל איך מוז האבן א סעודה וואס איז ראויה מבעוד יום, און מילא דא האב איך אינגאנצן א צווייטע פראבלעם, דא האב איך א פראבלעם, דער מענטש ער ווייסט זיך נישט באמת ווען בין השמשות איז, ער ווייסט זיך נישט באמת ווען תחילת היום איז, און ממילא זאג איך דיר אז וואס? דו מוזט זיין גרייט מיט דיין עירוב, מוזטו זיין גרייט גלייך ביי תחילת היום, גלייך דא מוזטו זיין גרייט מיט דיין עירוב, כדי מען זאל קענען קונה שביתה זיין, ווייל אין הכי נמי בעצם אז דו וואלטסט געוואוסט וואלטסטו אלעס געקענט מאכן דא, נאר דו ווייסט דאך נישט וועלכע צייט ס'איז, דו ווייסט דאך נישט ווען די סעקונדע איז ווען ס'טוישט זיך פון יום טוב צו שבת אז דעמאלטס ביסטו קונה שביתה, און ממילא זאגט די גמרא מוזטו מאכן זיכער אז דו האסט דיין עירוב גרייט האסט עס גרייט דא, און ממילא ווייל דו גייסט נישט האבן דיין עירוב גרייט דא, קומט אויס אז וואס לגבי די טבלים, דא איז דאך נאך אלס די די עסן אין די כלי איז נאך אלס טבל, און ממילא זאג איך דיר.